E Dia Internacional di Fisioterapia, dus reconoci mundialmente. Nos di fisioterapia aki na Aruba, dus nos tabata tin un plan pa haci, pero bisa dus cu tempo, cu e cos cu ta pasando, nos no a logra, pero nos tambe a haci algo si despues ainda dus cu e vereniging, pa nos haci algo pa celebra e Dia Internacional di Fisioterapia. Nos ta hayando hopi trabou. En principio, mi ta contento cu esey tambe, paso esey kiermen cu e dokternan di cas, specialistanan, ta wak e idea y con dus eigenlijk e fisioterapia por yuda pashentnan tanto pa bin back 100% of pa bin back lo maximo cu nan por y pa por sigui funciona y mas normal posibel den bida diario. Bo ta ripara cu hopi hendenan cu tin problema fisico nan mas hopi awor aki, mas cu parti di nos no ta fisico solamente, nos tin hopi mas trabou di manera neurologico, cu ortopedico, operacion, tur esey cu nos ta haci, pero mi ta berdad, nos tin hopi pashent. Den sentido dus cu laga bisa casi tur mi sa cu hopi hende ta tin bia ta reclama, ta bisa bisa nos tin dus un wachtlijst, pero e wachtlijst no ta solamente dus cu nos ta bisa cu nos no por traha, nos por haci nada, nos kier yuda nan, pero e unico cos ta cu tin asina hopi hende ta bin awor aki, anto tin asina hopi casonan tambe di operacion cu tur esey ta andando y laga bisa nos grandinan tambe dus cu ta sufri di cierto otro problemanan, anto cu nos tin cu nos tin cierto manera nos ta bisa bo aki manera esun cu haci operacion, nos ta por trata nan mas lihe posibel door cu nan trato mester bay mas lihe pa por recupera mas miho. Si nos tarda hopi cu nan, dus depende si ta joint of manera un rudia nobo cu coni, e por bira duro, bira stijf, anto ora no por move mas. Anto door esey ora nos di, wel, no, nan tin un trato prome, dus pero nos ta purbando na yuda tur hende mas hopi cu posibel. Ultimamente mi tin cu bisa dus ja, e calor ta un rol, tin basta hende dus cu ta hayando dus problemanan neurologico den sentido dus di un stroke. Tin hopi rodianan, dus eigenlijk cu de rodia nobo, dus cu bo ta haya meniscus operaties nan eigenlijk, siendo cu tin hendenan cu no ni haci sport nunca, pero bo ta haya dus hopi cosnan asina cu ta hunga un rol awoki. Lomba tambe ta un cos cu esey semper tabata tey y esey semper mi ta kere lo keda tambe, paso bo pensa lomba, bo ta core, move henter dia, bo ta hisa cosnan, haci cosnan, anto bo no ta pone atencion di bo houding. Bo houding ta hopi principal. Y si bo no ta pone atencion di bo houding of bo ta un trabou cu ta sinta hopi, lomba ta un di cosnan cu ta bin, dus cu ta bin na remarke mayoria, mas hopi mes.